ʻA ia ko e kātoanga ko ē ʻo e pongipongi ni ʻoku hao ko ia ʻi Malaekula. ʻA ia ko e ʻamanaki ia ke fakaʻilongaʻi ʻo e kamata ʻo e ngāue ki he langa pea mo e langa ko ia ʻo e pākingi ʻi Malaekula ia. ʻA ia ko e feituʻu ko eni ko ē ʻoku fakahoko ai ʻa e langa ki he tafaʻaki pē ko ia ʻo e hala vaheakolo ʻa e pākingi, pea pehē foki ki he tafaʻaki ko ia e hala Tāufaʻāhau, pea pehē foki ki he hala Matealona. Ko e ngaahi langa ia. Ka ʻi he taimi ni foki, ʻa ia kuo ʻosi meʻa heni ʻa e ʻEiki Nōpele ko ʻEiki ʻa Lord Kanivalu, pehē foki kia he Tuʻi Pelehake, pehē foki kia Lord Fakafanua, pea mo Ratu Tui. Pea ʻoku ʻosi meʻa heni, pea mo e Lord Tuʻivakanō, pea pehē foki kia Lord Vaea, pea pehē foki ki he faifekau te ne tataki ʻa e polokalama ko ia ʻo e pongipongi ni, ko e faifekau pule ia ʻo e vāhenga Kolofoʻou, ko Faifekau Pōhau Palu, pea ʻoku ʻosi meʻa heni pea mo Lauaki. Pea pehē foki ki he kau fakaafe mo e kau ngāue Siaina ko ia mei he kautaha ko ē te nau fakahoko ʻa e langa ko eni, ko hono fakaikiiki te tau toki fanongo pē ki ai nai ange ko ia ʻi he polokalama ia. Ka ʻi he taimi ni ʻoku kei fakapōpōʻuli pē ʻi he taimi ni ʻa Nukuʻalofa. Pea ʻoku mokomoko pē ʻa e feangiaki ʻa e ʻea, pea malumalu ʻi he taimi ni. Ko e tatali pē ki he tūʻuta ʻa e fakaafe fakalāngilangi, ka ko e Taʻahine Kuini, Kuini Nanasipauʻu. Fakafuofua foki ke fakahoko e polokalama ko eni ʻi he taimi 6 ʻo e pongipongi ni. Ko ia fakatauange pē ʻoku tau kau fakataha kimoutolu ko ia ʻi he tapa kotoa pē ʻo Tongatapu ni. Pehē foki ia ʻoatu atu ki Punga Fonua ki ʻEua ko Haʻapai Veu, ko e Lolo ʻa Halaevalu ki Vavaʻu Lahi. Pehē foki ki aʻu atu ki he ongo Niua ia ʻa e polokalama ia ʻo e pongipongi ni. Pea hangē ko e fakatokangaʻi atu ʻa e meʻalele ko ia ʻoku meʻa mai ai ʻa e Taʻahine Kuini, ka ko e fakalāngilangi ia pongipongi ni. Kuo ne tūʻuta ʻi Malaʻekula ʻi he taimi ni ke ne meʻa atu ki he meʻaʻanga ʻa ia kuo ʻosi meʻa ai ʻa Kanivalu, pehē foki kia Tuʻi Pelehake, Ratu Tui, pea mo Fakafanua, ko e Taʻahine Kuini. Kuo ne meʻa ʻi hono meʻaʻanga ʻi he taimi ni. Kae kamata ko e polokalama ʻa ia ko e MC Mōsese Vasiuala, ko e tokoni sekelitali ia ʻa e ʻōfisi ʻa e Palasi. Kole ke u fakatulou atu. Tapu mo e Laʻā ʻo Tonga. Ko e Laʻā hopo ʻo e ʻOtu Felenite. Tapu mo e māhina ʻoku fakafeʻao. Mo e fale ʻo Haʻa Moheofo. Tapu mo Haʻa Maʻafu. Tapu mo e ongo tamaiki pilinisi. Tapu mo e houʻeiki nōpele ʻa ʻEne ʻAfio. Tapu mo ʻEiki Fatafehi ʻo Lapaha Tuita, mo e houʻeiki fonua. Tapu mo e Minisitā ki he Ngaahi Ngāue Lalahi. Tapu mo e fakafofonga mei he ʻōfisi fakaʻamipasitoa ʻo e Lepapulika ʻo Siaina. Tapu mo Lauaki mo Motuʻapuaka. Pea tapu mo e Tafaluna mo e ʻOtu Laine Toputapu. ʻoku nau tōtōfā ʻi moʻunga. ʻAfaki e tala fakatapu ni, pea tuku ke u fakamalumalu atu ʻi he tala fakatapu kakato ʻo e Tuʻi Kanokupolu. Talangata hē ʻiate au ʻo fai ki tuʻa, kae ʻatā muʻa moʻoku e faingamālie ni ke u talangofua ke fakahoko ha lea talitali. ʻOku ou fakaʻapaʻapa pea mo laumonū ke u fakafofongaʻi ʻa e ʻŌfisi ʻo e Palasi Fakatuʻi ke talitali lelei kimoutolu ki he ouau fakahisitōlia ko eni. ʻI hono tanupou ʻo e maʻimoa ko eni ki hono fakaleleiʻi ʻo Malaʻekula. Ko ha maʻimoa ʻoku mahuʻinga, pea ʻoku ne fakafofongaʻi hotau kiʻi fonua. ʻOku ʻoatu heni ʻa e fakafetaʻi ʻi he loto hounga moʻoni hoʻomou meʻa mai mo hoʻomou poupou ki he maʻimoa ni. ʻOku ne fakahaaʻi mai ʻa e mahuʻinga ʻo e nofo uouangataha. Ko e maʻimoa ni ʻoku hoko ia ʻo moʻoni ʻi he tokoni mei he Puleʻanga Lepapulika ʻo Siaina, ko e fengāueʻaki mo e Puleʻanga ʻo Tonga. Naʻe fatu ia mo lalanga mei he taʻu ʻe 25 kuo hili, pea lalanga ʻaki ʻa e fakaʻapaʻapaʻaki, fengāueʻaki, mo e fevahevaheʻaki ʻo e ngaahi taumuʻa ki he fakalakalaka mo e tuʻumālie. Ko e maʻimoa ni ʻoku fokotuʻu ke fakamanatua ʻaki ʻa e 25 taʻu ʻo e vā fengāueʻaki fakatipilōmētika ʻo Tonga pea mo e Puleʻanga Lepapulika ʻo Siaina. Pea mahulu ange ʻa hono fakamanatua ʻaki ʻo e ʻaho ʻaloʻi ʻo ʻEne ʻAfio ʻi hono 65 taʻu. ʻI he teuteu atu ke kamata e maʻimoa ni, ko ha fatongia ʻoku mafatukituki. Pea ke fakahoko ʻaki ʻa e ongo fakaʻapaʻapa ke tuha mo taau mo e maʻimoa ʻa ʻEne ʻAfio ʻi hono tauhi mo tataki ʻa hono kakai. Fakatauange pē ke taau ʻa e maʻimoa ni mo ʻEne ʻAfio, mo hotau kakai, mo hotau fonua. Te u fakahoko atu ʻa e lea talitali ni he lea fakapilitānia. On behalf of the Royal Palace Office, it is with great pleasure and honor to welcome you all to commemorate a momentous occasion in the history of our beloved Kingdom of Tonga. Today marks the groundbreaking ceremony for the Malaʻekula Royal Tomb, a project of great significance and symbolism for our nation. We deeply thank everyone for joining us today. Your presence, your support truly emphasize the significance of this event and showcase the unity within our community. Our deepest appreciation to the People's Republic of China for their invaluable assistance in making this project a reality. The partnership between Tonga and China has flourished over the past 25 years, marked by mutual respect, cooperation, and shared aspiration for progress and prosperity. This project is to mark the 25th anniversary of our diplomatic relation with the People's Republic of China, and further distinguished by the auspicious timing of His Majesty's 65th birthday. As we embark on this journey, we do so with profound sense of reverence and admiration for His Majesty's untiring dedication to the welfare and advancement of our nation. May this project serve as a fitting tribute to our monarch, our people, and our nation. Fakaʻapaʻapa atu. Ko ia ko e lea talitali ia ne fakahoko atu ia ʻe Mōsese Vasiuola, ko e tokoni sekelitali ia ʻi he ʻōfisi ʻo e Palasi. Ka ʻi he taimi ni ko e fakahā eni ʻo e Malaʻekula Project. Mo e Taʻahine Kuini ʻo Tonga. Lauaki ko e ʻulu ʻo e Tala mo kāpui. Haʻa Tufunga. Tuku ke u hūfanga he tala fakatapu kuo ʻaofaki. Pea tā moʻoku ke u fakakakato atu ʻa e fatongia ni, ka ko e fakahā atu ʻa e puipuituʻa ʻo e Malaʻekula Royal Tombs Improvement Project. ʻI Sānuali 2019, naʻe fakahā ai ʻa e fiemaʻu tokoni ʻa e Puleʻanga Fakatuʻi ʻo Tonga ki he ʻŌfisi ʻAmipasitoa ʻo Lepupelika ʻo Siaina ʻi Tonga ni, pea mo e Puleʻanga Lepupelika ʻo Siaina. ʻI Mē 2022, naʻe kamata ai ʻa e fetuʻutaki ʻa e ongo puleʻanga fekauʻaki mo e poloseki. ʻI Sepitema ʻo e taʻu tatau pē, naʻe foaki ange ʻe he Puleʻanga Siaina ki he kautaha ko e China Chiyuan Engineering Corporation, pe ko e CQEC, ke nau tā ʻa e mape ʻo e poloseki. ʻI Tīsema ʻo e taʻu tatau pē, naʻe folau mai ki Tonga ni ʻa e kau ngāue mei he kautaha CQEC, ke nau fakamāʻopoʻopo ʻa e ngāue ki he mape pea mo e tisaini ʻo e poloseki. ʻI Sune 2023, naʻe faʻu ʻe he Puleʻanga Tonga mo e Puleʻanga Siaina ha aleapau ki he kamataʻanga ʻo e poloseki, pea ʻi ʻAokosi ʻo e taʻu tatau, naʻe lava atu ʻa e kau fakafofonga ʻo e Puleʻanga ʻo Tonga ki Siaina, ko e fakaafe ʻa e kautaha CQEC ki he kolo ko Xi'an ʻi he Shaanxi Province. Naʻe fakapapauʻi heni ʻa e mape mo e tisaini ki he poloseki. ʻI Tīsema 2023, naʻe foaki ange ʻe he Puleʻanga Siaina ki he kautaha China Jiangsu International Economic and Technical Cooperation Group Limited ʻa e konitoleki ke nau fakahoko ʻa e poloseki, pea ʻoku nau kau mo kitautolu ʻi he pongipongi ni. Ko e pongipongi ni ʻoku tau tāpuakiʻi mo tanupou ʻa e kamataʻanga ʻo e ngāue ki he poloseki. ʻOku kau ki ai ʻa e langa ʻa e ʻā foʻou ʻi Malaʻekula ni, pea mo e pākingi ki he pāpiliki ʻi he tafaʻaki ʻo e hala vahaʻakolo, pea mo e tafaʻaki ʻo e hala Taufaʻāhau ʻa ia ʻoku tau ʻi ai. ʻOku ʻi ai ʻa e fakaʻamu ke kakato ʻa e ngāue ni ki he pākingi ʻi he tafaʻaki ʻo e ʻā ki Hala Taufaʻāhau ki Sune ʻo e taʻu ni pē, ke faingamālie pea fakaʻaongaʻi ʻe he kakai ʻo e fonua. ʻE kau mo e ngaahi ngoue kakala ʻe tō ʻi he ngaahi tuliki ʻe fā ʻo Malaʻekula ni, pea langa mo e ʻaluʻanga ʻa ia ʻe takai ʻi he ʻā ʻo Malaʻekula, pea ʻatā ki he kakai ʻo e fonua ke nau fakaʻaongaʻi. ʻOku kau mo e tauʻanga pasi ʻi he Hala Matealona, ke tokoni ki he malu pea hao ʻo e fefonongaʻaki ʻo e kakai ʻo tautefito ki he fānau ako. ʻOku ngāue fakataha ʻa e Potungāue ki he Ngaahi Ngāue Lalahi pea mo e konitolekitoa mei Siaina ʻi hono fakahoko ʻa e maʻimoa ni. Ko e kakato ia ʻo e puipuituʻa mo e teu ngāue ʻoku tau ʻamanaki ke tāpuakiʻi mo tanupou ʻi he pongipongi ni. Fakatauange pē ke kau ʻa langi ʻi heʻetau ngāue ʻoku tau fakahoko. Leveleva e fakahohaʻa, kau tatau atu. ʻIo, ko e kamata eni ʻo e ouau lotuʻi ko ia ʻo e project. Tataki pē ʻa e hiva ʻe he Maʻimoa Maopa mo ʻenau faihiva ko Loki ko Maka Tōtaha. Ko ia ʻe tataki pē hono lotuʻi ʻo e kātoanga ko eni ʻoku fakahoko ʻe Faifekau Pōhau Palo, ko e Faifekau Pule Vaenga Kolofoʻou, ka ko e tokoni, ko e Palesiteni Leʻoleʻo Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Ke tau lotu. ʻEiki, ko koe homau nofoʻanga ʻi he toʻutangata mo e toʻutangata. Teʻeki ke tuʻu ʻa māmani mo e fonua, ko koe ai pē ʻo lauikuonga pea taʻengata. Ke melino ai pē ʻa e ʻAfiona mo Tonga ʻi ho fonua. ʻI he huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Ko e folofola himi ʻe kamata ʻaki ʻa e ouau mamafa ʻo e pongipongi ni, ko e 361 he himi. Te u lau atu pē ʻa e veesi ʻuluaki mo e veesi fakaʻosi, kole ki he kau hiva ke hiva hokohoko mai ʻa e ua pea mo e tolu. Himi 361 he himi, mou meʻa hake ke tau hiva. ʻE ke tau ʻapasia muʻa he ko e potu tapu eni. ʻOku ʻi heni ʻa e ʻOtua, he ʻEiki ʻo e ʻunivēsi. ʻOku tautau ki ai ʻa langi, ʻoku ne poupou mo māmani. hake ʻo meʻa hifo, lau haʻatau folofola mei he ʻIpiseli ki he kakai Hepelū, vahe 1, veesi 8 ki he 12. Hepelū 1, veesi 8 ki he 12. ʻA ia ʻoku pehē hono lau. Ka ko ʻene lau ki he ʻAlo ʻoku pehē, ʻE ʻOtua, ko ho taloni ʻoku ne aʻusia ʻa e kuonga ʻo ʻitāniti. Pea ko e sēpita ʻa faitotonu, ko ha sēpita ia ʻo hono puleʻanga. Ne ke manako ki he faitotonu, ka ke fehiʻa ki he maumau lao. Ko ia ko e ʻOtua, ʻio ko ho ʻOtua, naʻa ne pani ʻaki koe ʻaki ʻa e lolo ʻo e fiefia, ʻo lahi hake ʻi ho ngaahi kaungāmeʻa. Mo eni, ko koe, ʻEiki, ʻi he kamataʻanga, naʻa ke tanupou ʻa māmani, pea ko e ngāue ʻa ho nima ʻa e ngaahi langi, ʻe ʻauha ia, ka ke tuʻu ai pē koe. ʻIo, te nau fakaʻau kotoa ke motuʻa, ʻo hangē ko ha kofu. Pea te ke fatufatu ia ʻo hangē ko ha pulupulu. ʻIo, ʻe fetongi ia hangē ha kofu, ka ka pehēpehē ai pē ʻa e ʻAfiona, pea ko ho ngaahi taʻu ʻe ʻikai ngata. ʻĒmeni. Kole ke tau fai ʻa e lotu, tāpuakiʻi ʻa e ngāue ʻoku ʻamanaki ke kamata ʻi he ʻaho ni. Ke tau lotu. ʻEiki, ko e ʻOtua taʻemate, ko e langomi ʻo e kakai kotoa pē, ko e ʻĀlifa mo e ʻŌmeka, ko e kamataʻanga mo e ngataʻanga ʻo langi mo māmani ʻi lalo ni. Ko e ʻOtua ʻo Tupou mo Tonga, talu mei muʻa ʻo tuputupuʻa. Ko e Laumālie, Lauʻitāniti, tuʻuloa ho founga, tuʻutai ho fatongia. Foaki ʻa e tauʻatāina, fakaola e konisitūtone, pea fakaava e matapā ʻo e ako, lea mo e tohi. Fakafetaʻi, kei tuʻu ʻa e Laione ʻo Malaʻekula, ʻa e Sikaina ʻo e ʻOtufanga, ʻa e Huelo Koula ʻo Polataʻane, Kuila ʻo e Lomipeau, mo e Seini Fuatapu ʻo Haʻamaʻafu. Fakafetaʻi, ʻoku kei fekita pē ʻa e pō, ʻa e mo e ʻatā. ʻOku kei matala mo manongi ʻa e ngaahi kakala hingoa. ʻOku kei ʻuluʻalo ʻa e ngaahi kuonga ʻo fetautaulaki ʻi he ngaahi laine siotiaka, ʻa e ngaahi laine toputapu, ʻa e fakahala fononga ʻa e Tonga. Kei lau pē ʻa e taumuʻa, ko ʻemau loufātai ʻoku kei tui pē mei he paki. Ko ʻemau ʻoa kilikili kei lanu pē mei he kolo faite. ʻIo, ʻa Māliepō mo Molofaha, kei malu pē ʻa e hala kuo papā, ko e tahaʻanga ia ʻo e ua. Sihova, talu mei Pouono mo e hunuki ʻa e tuʻunga ʻo Koka ʻi he ʻAfiona. Ko e ʻAfiona mo Tonga, homau tofiʻa. Uisa, tā ʻoku ʻikai ko ha potu kehe eni, ko e matapā ʻo langi. Hāʻele mai ʻo fakakoloa e Maʻimoa Falelahi. Taʻahine Kuini eni mo e Fuifuilupe ʻo loto palasi, ʻoku fakaola ʻa e Maʻimoa ni. Hunuki ʻa e maka ni ʻo hangē ko ha Pēteli. Pani ʻa e maka ni ʻo hangē ko ha Hepeloni. Tauange ke hoko ai pē ʻa e potu ni ko e matapā ʻo Tonga ki he moʻui taʻengata. ʻOku mau hapai atu ʻa hoʻo pani, Tupou Ono. Tau fetuku ha ngaahi taʻu. Tauhi, tauhi homau hau. Taʻahine Kuini ē mo e kahaʻu ʻo Tonga. ʻOfa ke fakaola ha kahaʻu ʻo hao maʻa e fonua mo e kakai. Tāpuaki mai e Puleʻanga Siaina mo e tokoni ʻoku fai. Tāpuaki mai ʻa Tonga, ʻa e puleʻanga mo e siasi, ka mālohi ai pē ʻa e fonua. ʻOku mau momoi atu ʻa e Maʻimoa ni ki he ʻAfiona. ʻOku mau fai ʻa e lotu ni, loto fakaʻapaʻapa moʻoni ki he ʻAfiona, pea mo Tonga ko homau ʻOtua. ʻI he huafa pē ho ʻAlo, ko Sīsū Kalaisi ko homau ʻEiki mo Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko ia ko e lotu tāpuakiʻi ia ʻo e ngāue, ʻa ia naʻe tataki pē ia ʻe he Faifekau Pule Sosiuesiana Vāhenga Kolofoʻou, ka ko e tokoni, ko e Palesiteni Leʻoleʻo ia ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, naʻe tataki pē ʻa e himi pea mo e lotu ʻa e ʻEiki ʻe he Maʻimoa Maʻapa pea mo ʻenau faihiva Rocky Makatokotaha. Pea ʻi he taimi ni ko e fai ʻa e fakaafe ki he Taʻahine Kuini ke ne meʻa ke Maʻimoa fakaʻatā ʻa e ngāue, ʻa e groundbreaking, ʻa ia ʻoku fakahoko eni ki he tafaʻaki ko ia ki he hala Tāufaʻāhau. ʻA ia ko e feituʻu ko eni ʻoku fai atu mei ai ʻa e fakamafola. Mei he tafaʻaki ko ia hala Tāufaʻāhau, ʻa ia ki he, mei fetaulaki hala Tāufaʻāhau mo e hala Laifone. Pea ko e feituʻu ko ia ʻi loto pē ʻi Malaʻekula, fakahoko ai ʻa e kātoanga ko ē pongipongi ni, pea ko ena kuo lava ʻa e Maʻimoa fakaʻatā ko ia ʻa e ngāue ʻe he Taʻahine Kuini, pea ʻoku ne meʻa atu ki hono meʻaʻanga ke hoko atu ʻa e polokalama, ʻa ia ko e hoko atu pē ki he kelesi ka, lolotonga ko eni kuo ʻoatu ʻa e hiva ko ia mei he Maʻimoa ʻa e Maʻapa. Ko eni meʻa atu pea ko e houʻeiki. Taʻahine ko ʻEiki Fatafehi Olapaha, pehē foki ki he Pilinisi Tuʻipelehake, kae ʻumaʻā foki His Serene Highness Prince Kalaniuvalu, pehē foki ʻa ia ʻoku nau meʻa atu kau ʻi he Maʻimoa fakaʻatā ko ia ʻo e ngāue. ʻOsi maau pē sāvolo. Fakafoʻou ʻaupito ʻa e pongipongi ni, pea hangē ʻoku tō ha kiʻi kakapu ʻi Malaʻekula ʻi he taimi ni. Ka ʻoku fakafoʻou, ʻoku malū ʻaupito. Mokomoko pē ʻa e ʻea ia, neongo e malū ko eni. Taimi māfana foki eni, ka ko e pongipongi foki eni. Kamata ke moʻumoʻua pea mo e ngaahi hala lahi ko ia Nukuʻalofa, ʻa e hala Tāufaʻāhau pea mo e hala Matealona. Hangē pē ko ia ko e fakamatala ko eni ʻi he ngāue, ʻa e ngaahi pākingi ko eni ʻa ia ʻoku fakaʻilongaʻi ko ē ʻi he ʻaho ni, ʻa ia ko e tafaʻaki ko eni ʻoku fakahoko atu ai ʻa e fakamafola ko ē pongipongi ni, mo e tafaʻaki ko ē ki hala Vahaʻakolo, pea pehē foki ki he tafaʻaki hala Matealona, tafaʻaki ko ia ʻa e Ako Māʻolunga Tonga, pea mo e ngaahi sidewalk takatakai kotoa ʻi he Malaʻekula. ʻIkai ke ngata pē pākingi, ʻoku toe ʻi ai pē mo e langa ʻo e ʻā, ʻa ia fakafoʻou ʻo e ʻā, ʻe fakahoko ko ia ʻi he ngāue ko eni. Pea ʻoku ʻi heni pē ʻa e kau siaina ko ia mei he kautaha. ʻA ia naʻe ʻosi ʻasi atu pē he fakamatala ko eni ʻa e project ʻe Lauaki, ʻa ia ko e kautaha ko ia ko e G1 Engineering Corporation, ʻa ia mei Siaina, pea naʻe ʻosi lava atu foki ʻa e kau fakafofonga mei Tonga ni ke fai ha talatalanoa pea mo e kautaha pea fakaafeʻi ai kinautolu ki he kiʻi kolo pē ʻi Siaina ko Xi'an, ʻi he vāhenga ko ia Shaanxi, ʻa ia naʻe fakapapauʻi ai ʻa e mape pea mo e design ki he project. Kau fakaʻosi. Pea ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua, pea mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ki he Taʻahine Kuini, houʻeiki ʻo e fonua, mo kimautolu, ʻo na hili ka fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Ko ia, ko e lava lelei ia ʻo e kātoanga makehe ko ia ʻo e pongipongi ni, ʻa ia ko e maʻimoa fakaʻilongaʻi ʻo e ngāue ko ia ʻoku fakahoko ʻi Malaʻekula. Ne ʻosi fakahā atu pē, ʻa ia ko e langa ʻo e ʻā pea mo e pākini ki Malaʻekula ke ngāueʻaki ia ʻe he kakai ʻa ia ʻoku nau lava mai. Hangē pē ko e kau folau eveeva ʻoku nau lava mai ke nau mamata ʻi Malaʻekula. Ko ia ʻi he taimi ni ko e Taʻahine Kuini ne meʻa mai ke fai ha fakamālō kia kinautolu ko ia ne nau lava mai ki he faifekau, pehē foki ka ko e Palesiteni Leʻoleʻo ia Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, Faifekau Poha Haupalu, ne meʻa atu ki he meʻalele, ke meʻa atu ki Palasi, ka ko e lava lelei ia ʻo e kātoanga ko ia ʻo e pongipongi ni. Kātoanga fakafiefia, fakamāfana, pea toe fakalaumālie. Kae kehe, kae fakafofongaʻi atu pē, ko e ʻuhinga ko ʻetau teuteu ʻetau ongoongo mo e ngaahi polokalama ko ia mei heʻetau Letiō 87.5 FM. Fakafofongaʻi atu pē kau faifatongia ko ia mei Malaʻekula, ko Fua Talevu Tuʻifua, pehē kia ʻAlipate Kisina Junior, ko Uepi Lea Junior, pehē foki kia Lisiate Tanatohi, ko au ʻAna Lomano, ka tau foki ki he Pisilani House kia Fili Sonuʻu. ʻOatu e talamonū Fili Sonuʻu ki he toenga ʻo e ngaahi ngāue ko ia ʻo e ʻaho ni. Mālō ʻaupito, mou meʻa ā.